Prezidente Konsellu Imprensa Virgílio da Silva Guterres hateten, bandu jornalista hato'o pergunta ba Ministru Negósiu Estranjeiru Xina konsidera sensura publikasaun informasaun. Prezidente Konsellu Imprensa hato'o ida-ne'e liuhusi konferénsia imprensa iha salaun Konsellu Imprensa Kintal Boot Dili, sesta-feira, loron 3 fulan Juñu tinan 2022. Konsellu Imprensa hato'o preokupasaun relasiona ho desizaun protokolu husi Ministériu Negósiu Estranjeiru Timor-Leste no protokolu Xina, tanba bandu jornalista hato'o pergunta ba Ministru Negósiu Estranjeiru Xina ne'ebé vizita Timor-Leste sesta-feira semana ne'e. Tuir Virgílio Guterres, povu Timor-Leste iha direitu atu hatene informasaun públiku, tanba garantidu iha artigu 40 no 41 Konstituisaun RDTL. Tanba Konsellu Imprensa hanesan entidade Estadu ninian, apresia esforsu Estadu ninian atu estabelese relasaun diplomátika ho rai seluk, ho nasaun sira seluk, liuliu ho objetivu atu lori moris di'ak ba povu ida-ne'e. Maibé, buat ne'ebé Konsellu Imprensa tau preokupasaun maka relasoens internasionais, relasoens diplomátikas sira-ne'e labele kompromete direitu povu ninian, direitu públiku ninian atu hetan informasaun. I ba ida-ne'e hanesan entidade Estadu nian, Konsellu de Imprensa hakarak invoka artigu sira iha Konstituisaun, artigu 40, 41, ne'ebé ko'alia kona-ba liberdade de imprensa, artigu 8, ne'ebé ko'alia kona-ba relasoens internasionais, ne'ebé ke hatete katak Repúblika Demokrátika de Timor-Leste reje ninia relasaun internasionál ne'e bazeia ba prinsípiu direitus umanus ninian, bazeia ba rekoñesimentu soberania rai ida-idak nian, portantu, hanesan. I invoka mós artigu nonu Konstituisaun ninian, kona-ba resesaun orden internasionál, direitu internasionál, katak bazeia ba artigu ida-ne'e, Parlamentu Nasionál ratifika tiha ona Konvensaun Internasionál sira Direitus Umanus, liuliu Deklarasaun Universál Direitus Umanus. I iha ne'ebá artigu 19, ko'alia kona-ba sidadaun hotu-hotu iha direitu atu hetan informasaun, atu buka informasaun, atu fahe informasaun, ne'e direitu umanu. Entaun, Konsellu de Imprensa preokupa ho buat ne'e, tanba komunikadu ne'ebé ke sai husi ita-nia MNEK, iha regra protokolár balu ne'ebé ke bandu jornalista atu husu pergunta. Ida-ne'e Konsellu de Imprensa iha kompeténsia atu fó hatene. Ida-ne'e ita kompromete direitu públiku ninian, direitu povu ninian atu hatene. Liuliu kuandu bainaka internasionál ida mai hasoru ita-nia órgaun soberanu sira. Hasoru ita-nia Prezidente da Repúblika, ita-nia Primeiru-Ministru, líder nasionál sira. Prezidente da Repúblika iha Timor ne'e povu mak hili. Tanba ne'e povu, públiku, iha direitu atu hatene asuntu sira ne'ebé ke prezidente diskute ho ninia bainaka sira. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post.